Sige na, kaya itong padaganon. Anak. Oh, sakay na, sakay. Sakay ya. Sige. Sige, sakay na. Ayog, ayog, na. Kuratan. Ah, lingkod lang, lingkod lang. Lingkod ba, lingkod? Anak. Atras. Atras. Abante. Liko. Ayo pagtindog. Smile sabi. Dong. Smile sa dong. Lingkod lang, lingkod. Atras. Saan naman na? Huh? Bird. May bird na. O, sakay balik. Sige, sakay. O, na bird. O, na bird. O, kusog yung hangin, o. Kusog hangin ron. Ha? Hapit. Tarog sa kaya. Lingkod. Ayaw lang pagtindog. Lingkod dong. Pagtarong be. Tarong na. Kisa man na. Si daddy. Lingkod. Pipip sa dong. Ang ganun. Sige, patingogay mong karir mo. Sige. Bird. Ula mo good. Ula oy. Bird. Oh, bird. Longhir magika dong. Mura na kag babayan ni dong oh. Longhir mag si Dudong. Mura na mag girl. Ano lang. Bird. Bib nun. Bird. Na bird. Bird. Na RG. RG. Paliw ka sa imong dulonggan be.